Historias de Fogata. El hombre se removía sobre su bote. En toda la mañana, apenas ya había pescado una zapatilla cubierta de barro, la cual había quedado enganchada a los anzuelos. El hombre maldijo en voz alta y arrojó la zapatilla al agua. El calor había comenzado a apretar y tuvo que mover el bote hacia la ribera izquierda para que los sauces los reconfortaran con su sombra. Una hora después, el anzuelo volvió a engancharse en el fondo. No podía creer su mala suerte. Accionó el riel con cuidado para que el hilo no se cortara. Lo que salió a la superficie, chorreando lodo, lo dejó estupefacto. Era la zapatilla. ¿Cómo podía ser? Quizás la correntada, pero no, imposible. Demasiadas coincidencias. Dio la vuelta a la suela podrida para examinarla. Se le ocurrió que quizás no se trataba de la misma zapatilla, sino de otra. Quizás este sea el par. Pensó algo divertido, pero perdió la sonrisa cuando vio la marca en el relieve bajo la suela. Era Nike, la misma que él usaba. Miró a su alrededor, pensando en alguna broma de sus camaradas, que eran muy dados a esta clase de chistes. Pero en aquella parte del río estaba él solo. Una leve y calurosa brisa estremecía los árboles de la orilla. El río lamía el bote y le arrancaba unos ruidos como de succión. Sintió un escalofrío. El hombre arrojó la zapatilla lo más lejos que pudo y luego se santiguó. El asunto no le gustaba para nada. Tenía un mal presentimiento. Volvió a tirar los anzuelos, aunque ahora se cuidó muy bien de hacerlo en la dirección contraria de donde había ido a parar la zapatilla. No pasaron muchos minutos hasta que el sedal volvió a hundirse. El hombre giró el riel muy lentamente, esperando lo peor. Esta vez se trataba de un pantalón corto, corroído por las aguas, exactamente como el que tenía puesto. El mismo corte de la tela, el mismo color, aunque el pantalón que había sacado del río estaba deslavado y lleno de caracoles. Devolvió el pantalón a las aguas y remó lo más lejos que pudo, sin parar, hasta que sintió que los brazos se le acalambraban. Recién entonces se detuvo. El silencio del río, roto por su respiración agitada, le causó una honda conmoción, y el hombre decidió que dejaría de pescar, al menos por ese día. Comenzó a retirar las líneas de pesca que en el apuro había dejado en el agua. Entonces reparó en que dos de ellas estaban enganchadas. Levantó una al azar. Era una remera con un dibujo de una luna roja en la pechera, como la que llevaba ahora. Ya saqué del río todas mis ropas. Ahora solo falta una cosa. La otra línea parecía mucho más pesada. No,
dijo el hombre, embargado por el terror. Comenzó a remar hacia la orilla. No pensaba sacar la última línea. En cuanto llegara al otro lado, la cortaría con la pinza. Pero en el camino, el bote comenzó a zozobrar. Parecía un agujero en el fondo, y el hombre tuvo que arrojarse al agua. De inmediato, sintió que algo lo aferraba de un pie y lo hundía hacia las profundidades marrones. Unas horas después, unos chicos que paseaban por el lugar encontraron el bote semihundido y lo trajeron hacia la orilla. Había una línea de pesca enganchada al coste del bote y uno de los chicos la levantó. Se encontraron con el hombre, desnudo, ahogado y blanco. El anzuelo estaba clavado en su labio inferior y lo había desgarrado.